teatr zbierańcy. Jak wiele było tak kasiepskich rzeczy, no i co możemy o nich rzec? Odcięło co, jeśli idzie taka siebie zacie. Taka siebieżna sazacia dechtuet tego, że ja uczę kasiepskiego języka i kiedy my znaleźli projekt, żeby napisać, co my by mogli zrobić z dorosłymi, ledzama, nama chłodza, żeby znaleźć szkolnych i młodzieżnych, która na godo jeść po kasiepsku, żeby przyszła do nas i żeby my zrobili jakiś wystów. Tak zrodziła się łudba, żeby zrobić takie przedstawienie i one by nawiązywały do łebrzandów i zwykłych głodów. I my napisali taki projekt, Łęsą Łudu i te my zaprosili do roboty młodzieżna, tej to była szkoła gimnazjalna. My tam zaprosili chyba trzech dziewczęta i dwóch knopów, których je uczyła kasiepskiego języka. Tej my zaprosili szkolnych z naszej gminy Wejrowo, które uczą kasiepskiego języka. No i oni się chętnie zgodzili i my zaczęli robić gwiździe. Kłecą zastawione, łedzin rozpalony. Dla mojej krzewi rodzi nie dam całe tydeszy ani nodzi. My wzięli łudba z tekstów, które napisał Jaromira Labuda. One były opublikowane w Pomeranii. Naprzód ja robiła sama te gwiździe, a nama się wydawało, że szkolni, bo to był taki prosty tekst, że oni się też poradzą i my ich zaprosili, żeby oni się nauczyli tego teksta. Tej my zaczęli robić stroje. Wszyscy siekowali te stroje indywidualnie. Każdy coś tam szukał na strychu, żeby tam mógł coś znaleźć, jaci kłeżuch, jaci bukse, story, skłeżnie, co by pasowało do gwiździów. Baranica na głowę jako, to było takie fajne zdarzenie, bo wszyscy się skupili na tym, żeby łeblec są tak, jak było za ich młodych czasów, żeby kiedy oni byli mali i też byli gwiździe i żeby oni tak samo wezrzeli. I mnie się wydawało, że to się udało, bo oni Błecun, czy tam Strech, czy Kłeminiusz, oni wszyscy gdzieś tam wyśpierali te ruchna, które pasowały do tego przedstówku. Był tak, chlop z babą, Błecun, Kłeminiusz, Diobu, Siandara, Aniu i Kłezu i baba z chlopa. I to był koniec. Jak my to pokazali na takim większym forum, to co widziały baro i te my jeź byli w 3 szkołach czy 4. Tych szkołach tu w naszej gminie Wejrowo. My jeździli do dzieci tu, gdzie oni się uczą kasiepskiego języka. Tej my są zgłosili na sejmik teatrów w Puelściwce. Tam my dostali wyróżnienie komisji baro co widzą nasz przedstów. Besmarować, bo tu przy tych kaloryferach to nawet kaszady nie ma skórna. My chcemy wrócić do tego, bo to co ty śledzą widza, stroje są przygotowane, one czekają tam w Domu Kultury. My mamy to wszystko w walizkach takich zapakowane. Ja myślę, że to się dało tworzyć, zanim to zagrać jeszcze raz i pokazać tym młodym, że taci zweci były na Kasiebach.